Arui Ojā Kasomwui tui nganākha, maokthui vāngaira, okthui ungngai kajina ya. Kala hi khangachei darkar sāi kaji nathum phaptāhaira. Ara, iya zingkum 80 kākahaina. Ina okthuiki kaji zingkum 9 sākha kāsi kaja. Kha nathum kachungava 70 years thuka okthui vāra. Chieina nathumwui aman kasak chi, aman kasak chi phaninglaga i masakmeimana kajina. Arui thihaosi kaja iya zingkum 9wui compensation samphangra. Bus tonglaga thihaosi kaja, nathum 7wui samphangra. Chieina 7 hi shichinlaga ngacheikhavai kaji hi chimang hāngngaina ara. Khangachei kaji hi majority na ngacheiki kajina. Then the youth are the majorities. So this is your sovereign duty to change the society. This is your primary duty to change the society. This is your first duty to change your society. Machiakha okthui phāphā kajina nathumra. Ato okthui phāphāpai. Ara zingkum 80wui tui khamatuina chi. Okthui phāphāpai phungai, mi tarākha okthui phāphāpai. Kha mirin akhamang hi Varivarana kharem eina khami hiya, arui Adam eina Eve kasā chitharanli, "It is not good that a man should be alone," da. Varivara apong eina phaningsākha yonkahai taora wei. Mayarnao kasā soihaira kajina da. Iramli mi akhana gari semda. Thing eina. Laga ava, ai, masāpaithura chi herhao. Masākapaiwui vang. Kha Varivarava leishinaida, "It is not good. Mayarnao hi maphāthura," jirara. Mayarnao hi semluishit khavai shanao sākhui kajina wo. Chieina yangakha shanao kajiwui aming hi khāngkakhuiya da hopaira iwui katheili ya. Semkaluishit kaji, rang Adamwui eina phaningungsi kaja. Aming chi. Mayarnao kaji hiya, "It is not good," jihaola. Ho mangmo da hopaira. Mayarnaowui aming hi. Arui Eden yamkali pam kajina da phaningso ithum hi. "It is not good," kaji chili, shanaobingna thāda, Varivarawui manga eina khāngkakakhuina khararchan hi. Chieina chili pātākha, shanao eina mayarnao hi, awui aruku eina sāhaoda, ani khani, khani maningluimana, akhana kajina chi. Chieina okathuili akha sākahaiwui mirin hi. Hi ara New Testament li rālaga by virtue of marriage, sakazā eina akha rāngasākahai da hi. Chieina sakazā hili Jishu Khristawui tui eina hāngsālaga honorable jiri chi. Okathuina kachāngkhala, it is not honorable in the eye of God. Hāng? Jishu Khristana tara chi takatheli onhaowa, but not honorable. Kha sakazā, it is honorable. Kaji hiya, khani akha ngasākahaiwui khararchan hi, hina haophok ngasāngai arui shanaobing jiakha. Akha ngasāhaora jihaokida, kathak wisdom tuike. Ina ruili vālaga, athei akha risaihaira. Hāng? Then ipreiwui ningsolaga athei risaihaira. Laga i khayākhaida ipreiwuili, "Eish, i aja risaihaowa," thaihaida kaji mahāng kaji dara i hi. Which means, ipreiwui ini khani sākhui aruila. Akha kasāwui ringkaphā matheirāmara chi. Soso, nawui phasā akai katonga akharana theithumra. Apreiwui phasā akai katonga akhapana theiphungra. Tatu chi matheithuraga khani zingkhui aruila. Chieina ringkaphā chi matheiki jidara chi. Chiwui alungli ithum mareisangpai kajina wo. Shimkhur hili mareisangkapaiwui maram akha. Hili kharena iwui katheili. Ithumwui law li yangsa jiakha, ina athangwui thāda theirihaira. Chi mi akhana theihaida, court li ili cement vāhaira. Cho, Danielna theirisai, Heinao theirisai, chiwuivang katukna, jihaira. Courtna khi hāngra, thākha nawui sākhi khuirālu jira dei. Sākhi chi ipreiwuili khuivāra jiakha, ai, Danielna hāngda ava marimana jihaira, thākha apreiwuila marimana da ngahānkāki jina da, apreiwui witness weight mareimana, darkar masāmana. Because the two are one. Khani sāhaoda. Ina mazatnāmana jina chi, masāvai kaji. Sākhi chi masāvaimana. Kha ithumna arui chungchuki jipava, chithāda akha sāda rarkakāwui background chi mareila ithumva ishāvāwui eina khani thāda mangasik kathei, chiwui alungli rarkāhaoda, Bible wui kathuk chila makatheiwui alungli rarkakāna ho ithum hi. Chieina hiwui change sākhavai jiakha, athangwui Genesis wui chi, mayarnaobing hi mapung maphāthuda, mapung phākhavai shanao kharena kaji hi, shanaobingli chiwui line eina matuingasak khangaina. Chieina shanaobingna sākapai masākapaipa chi i mangahānngasakngaimana. Mayarnaona sākapai katonga shanao sāpai, longpen sangpai, kuihon ngahonpai, na captain na sāpai, nang raimila sāpai, nongmeila singpai. Salonina hāngda, Meitei shanaopana kahāng chi, awui naongarāva hina ngathor thak thuilaga exercise thuisai. Laga ruwai khuilaga, nongmei singlaga, i nongmei kakap zatra da training hi tākahai chi, ringphālāka. Angkali zero khuilaga khi mathāmana. Ana kahāng chi chang, English li zero khuilaga mathāmana. Kha, zingkum shiniwui thili, Olympic li inaongarāva hi 10 kakap khanganli vāra jina chi. Chieina mikumo hiya iwui kathei tangda, khani mathempaimana mi akhana. Kala akha chila Varivarawui eina khuiki jina, Varivarana mi katongali, mi katongali Varivarana michang masāmana. Akha mikahaina, nali ili. Chieina chi phākhuira. Laga chi tamlu thāda, success sāra da khuihaolu. Kha iwui talent hi maphākhui chieina, pung ngapā kahai thei ithum hi. Iwui talent phākhuihaiakha, thāda chingri haoki jina. Emotion maleilui. Pukhangpa maleilui. Da na khi rāsā chi, okathuili. First Corinthians 12 li, Varivarana nali talent akha mihaira chi. I chi maphākhuiakha, chinana, pung ngapā phunghaora, athei mamathei phungmara. Ishāvāwui wukli naowaithang, Varivarana ili na okathuili sāphaphāki jimana kho, na hiwui vang vāsāki ji kho da ningkhami mikahai chi, chi phākhuilaga, ithumna chimang sāsa jina. Mary Kom na boxing khuilaga kaung chitharanli, aramnaoli ngasotnao sāhaida ithum vāsamphanga. Ina ali ngahān jina. Nava lairik mapāngaimaraomana. Aish, lairik pāpasiti pāningtida. Jilaga ara. To, na khi sāngaida rākakra, ai, iya boxing sāngai phunga. Jaoda. So, awui sākhangai chi talent mazangthukha makhanāmana. Sākhangai zangva. Sākhangai chili talent zanghaida Mary Kom na Jesus save da hili kapihailaga boxing zang khangareo chi, Jishu Khrista hākashok chi, chithāda masārar chi ithumva. Boxing khangareopa chi. Iramnao akhala Chori Sandari. Ishāvāshi katuiwui naona. Lairik mapāngai phungbu khi masātheimana kha ava boxing yaolaga kathāda ringli ana. Ichichāwui talent theihaiakha kuphaira. Da hāngda iri. As, nawui chi mashungda, na karu iramli Christmas li laga ina, nali atam miga, na khakha matuirālu. Chieina ali po jina chi. Chieina ara, jilaga makāranga, ajakumla makāthuda. Aruipa makāningra. Ana ramtha, ai, phaptāda de. Ichichāwui talent chi phākhuiakha kuphaira. Chieina athumna five star hotel li boxing khangareo chi yanglaga matuiakha 1 lakh. IAS officer akhawui, DC wui tolop hi 1 lakh kachāng akha ri. Boxing khangareobingwui thang khari coaching khamiri five star hotel li 1 lakh thang khawui tolop da. Ichāwui talent chi, chili kahāng sāna. Chieina thāda phasā mathā rālaga ot sāra machot chida iramli shim sādalei, ina vāyangakha ot chi sāchon sāplāka a. Chieina ichichāwui talent chi phākhuilaga, talent chi Varivarana khami sāhaoda, mi khangateina mayuiluipaimana. Ringkaphāva china chi. Khangateina mayuiluipai jidala. Kala Varivarana mikahai chi makhuishoklui jina wo. Ringphākhamei pāva makhuishoklui jidala. Nawui azak khamathā chi, nana morei sākashi sāla, azak khamathā chi mathāchingli sāda. Chikathā Varivarana. Chieina ana mikahai, ana mikahai talent chi phākhuisersa ithum. Matailāk eina arui aja shanaowui side, shanaobing hi arui thāda village guard hi shanaobingna kasāna. Mayarnaobing hi sāda ina khu maku sāka i kankarlaga yanghaira. Mayarnaobingna thāda pamlaga pipamdalei. Shongfa ngaremna thāda pipamwo. Kha shanaobing chi phat sāda rālaga, kali vāki jihaoda da. Kachina zatkaphok. Soisālu, jaolu ji. Mayāngaina jidalei ji, ichāwui ot chi ningsanglāk sai. Chieina ai chithāda sāki kajina, shanaobingwui hi mashunga. Da marak khare pheisāla mingailāka da mikahai ngavai ya. Kha hila mamayonki kajina kachangkhatva, mayarnaobingna mangmuhaida niko. Ithumwui mayarnaobing hi house tax midalei de, village authority. House tax milaga chiwui kankhana akhala makhui jidala. Mayarnaobingli khami khi mikhala village authority li. Khi mida, law and order is absolutely within the purview of village authority. Nana singki jikho, which means naramli mayangnao akha, CRP akha rākha, kaphiphe mihaono, ye, iramli mangahānrāpaira, section 16. Section 16 wui through naramli rāra jiakha Prime Minister la nali ngahānra de. Hi law na, this is the law of the land, passed by the parliament. Chi mayarnaobing chi mamayon jidala. Chieina ina shanaobing rāngasaklu, thākha matuisa. Ngasanrumsa. Napreiwui ngarāli horāserlu da. Singmida akha kasāhaira. Akha sida. Chieina shanaobing hi serious sāmeiphung jina thāda. Da khui jina iya. Khikha Ojā Ningkateili matheikhala, Ojā Ningkatei Reverend, ana director sālaga, iramli, Sarakhongli rālaga, ana hānga wo. Ai, i aja hili USA li vāda, aram ngaleili plane tonga i. Plane tonglaga kazat chitharanli fighter chi mamathāthuda, nganuk haowa je plane chi. Chieina announcer pa china, passengers bing khipākha khangachee masālu. Aruiwui pilot hi shanaona, da hāngshokrasa. Chieina ila ningnung khung haowa, chithākha ara. Serious kasā chili kahāngna va, hina katonga kahāng maningna, kha they are more serious kajipa chili. Because mayarnaobing mang maphāthura. Chiwui vang eina mayarnaobingli phākhavai kharāna kaji chi, mayarnaobing matheina wo. Shanaobing hi rākha, aruili da khalei hi kahāngna maphālapai kaphāva, kha arui ithum hi ngachekkhui khavai darkar sāphungngai da phaninga. Tangkhul Longli lei ina legal advisor sāda i president tharuk shini ringsola kahaina. Shanaobingna vāmatuingasaklāka. Na, nathumna vāmatuilu. Right tuisei da. Ninghola, chang Doctor Ninghola, ina Tarupa khi Rongdi kha vāzang kahaina de. Kha athumna vāmatui chieina, kathāo, is, hibing hina rākha, ithumli yuihaolu li, jaola. Ithumli ngachonmira, darkar sāi maji jina wo. Athum rākha, ithum vang makhanāmara jao. Then iwui katheili, iwui katheili, mangachekkhui katheina, ithum hi. Village authority li, shanao zangphungki. Village Authority hili Sunaobingna chairman sāda. Tang nathum theidalei, Municipality Act, Panchayati Raj Act, Imphal li Sunaobingna chairman sāi, chairperson. Kaphungli member eina tangda masā ji. Member eina tangda masāmana. Sunaobingna Prime Minister sāpai. Kha khuwui Village Authority masāpai jidalei, makasādalei, athang Kasomona hānghaira. Ithumwui custom na ji. The custom chi mina sākakhuina. All custom must go. Mazatkhanā custom chi zatphungra. Ara Shimrui jihaira. Shimrui kathā zang. Kabui pāshiya Sunaona khuipai kaji High Court lila approve sāhaina. Which means, ithumlila thāda chingrei jaida apply sāhaira da khuiya. Kaja Shimrui hi Bible lila Mosesna khangahān chitharanli, Mosesli khangahān chitharanli, Shimrui miwui. Chiya, Kasomoli ngahānlu chi Bible chi arui matheithura kha, Mosesli ngahānda zang, Sunao akhana, ramphangli zatdalei kha, ishāvā thihaira, awui Shimrui i makhuipaira. Mosesna Vareli ngahānna. Khuipaira, jaora. Very clear. The language itself is very clear. No double meaning. Double meaning mazatlākmana. Chieina, ithum hili problem tarākha maleimara jiya. Kha ithumna sākhui sāhaoda, masākhui theira kazatna. Ma, chieina ara, khangachei hi Hangurlila maphaninglu. Khangachei hi MLA lila maphaninglu. Kha nathumna majority na, MLA la nana kāpai. Arui kapang haolu, arui kahāngpa chi, kālu da nathum majority da. Mashichinmana nathum ma. Har thāda, yonglu, yonglu, ai, i mayongmara. Hina nathum hina yongko. Ishāvāra mayongmana, harna i mayongmara kaji thāda. Ina i masārarmara da kapamda. That is the reason. Thank you.